Ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аҵеицәа рбаҟа амҵан ашәшьыцрақәа нышьҭарҵа анаҩс, Нхыҵи Аахыҵи Уаԥстәылантәи хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рҭынхацәа мҩахыҵит Давид Чагәаа ихьӡ зху Калдахәаратәи ашкол-интернат ахь. Иазгәаҭатәуп Аиааира амшныҳәа аламҭалаз Нхыҵ Кавказынтәи иааз рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз, Калдахәаратәи ашкол-интернат аҿы аус зуаз Давид Иналдиев иҭынхацәа. Хылҵшьҭрала ауаԥсаа иреиуаз Давид аамҭак азы ари ақыҭаҿ дынхон, аҭыԥантәи ашкол-интернат аҿгьы аус иуан. Абра аинтернат аҟны бжьышықәса аус иуан Иналдиев Дима ҳәа. Даараӡа аҷкәын бзиа, саргьы даара ибзианы дыздыруан. Абра Калдахәара далиаазшәа зегь бзиа еицырбоз рҵаҩын, аурыс бызшәеи алитературеи ириҭон, нас иара дспортсменын, аспорт азы ахәыҷқәа азыҟаиҵон. Давид иҵара анхиркәша, Аԥсныҟа аусура ҳәа даарышьҭит. Аибашьра ианалага зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз аԥсуаа днарывагылеит. Иара данҭаха раԥхьа ара Калдахәароуп анышә дахьамардаз. Калдахәаратәи ашкол-интернат еиҿнакааз агәалашәаратә хәылԥазаҿы хаҭала Давид Иналдиев дыздыруаз еиҭарҳәеит иара изку ргәалашәарақәа. Араантәи даннеилак еснагь еиҭеиҳәон ақыҭеи ари ашколи ара аҵара зҵоз аҵаҩцәеи рыӡбахә. Азҿлымҳара аҭан иаҳзеиҭеиҳәон зхы иақәиҭу аиқәԥаразы иазыҟаиҵоз ахәыҷқәа реихьӡарақәа ртәгьы. Калдахәаратәи ашкол-интернат ахь имҩахыҵыз ауаԥсаа рзы ашкол хәыҷқәа иаздырхиеит ауснагӡатә, ирыԥхьеит угәаҵанӡа инеиуаз ажәеинраалақәа, иддырбеит акәашарақәа, ирҳәеит ашәақәа. Калдахәаратәи ашкол-интернат анапхгара иӡбаны ирымоуп Давид Иналдиев ихьӡ ашкол аспортзал ахҵара. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.